Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nrog rau tej tub tej ntxhais tseem tab tom sib sib hlub rau niaj hnub tam sim no. Hnub no kuv zoo siab yuav los piav txog ib khub niam txiv uas nkawd tau sib nrauj sib tso rau peb sawv daws tau mloog seb yog tim tus twg. Nyob rau xyoo 1999, tau muaj ib tug tub hluas hnub nyoog ntawm li 14 15 xyoos xwb. Nws tau mus noj peb caug rau ib lub zos toj siab. Nws tau mus pom ib tug ntxhais Hmoob muaj hnub nyoog pas mas li 18 19 xyoos, nws kuj tau nyiam heev. Nkawd kuj pov pob ua ke muaj tau li plaub tsib hnub, tus tub kuj rov qab tau los txog tsev, tau los tham qhia rau leej niam leej txiv hais tias nws tau mus pom ib tug ntxhais Hmoob thiab nws tau nyiam heev. Yog li no leej niam leej txiv thiaj li noog noog moo na has, tus ntxhais ntawd leej niam leej txiv ho yog caj ces zoo, yog noob zoo noob ua nom ua tswv. Tus tub niam thiab txiv nws kuj xav tau caj ces zoo noob zoo noob ua nom ua tswv los ua yus nyab thiab. Leej niam leej txiv thiaj tau coj tus tub nrhiav npaj kwv npaj tij mus nqis tsev hais tus ntxhais ntawd, tab sis tus tub thiab tog niam tog txiv tsis paub hais tias tus ntxhais ntawd nws twb yeej muaj ib tug sim hluas nraug zoo zoo cia lawm nyob koom zej koom zos. Tab sis tus tub ntawd niam thiab txiv kwv tij kuj mus nqis tsev hais, xyov tus ntxhais ntawd nws xav nws li cas, tus ntxhais nws kuj tau lees lus thiab kam yuav. Thaum nkawd lees lus thiab nkawd tias sib kam sib yuav lawm, lawv kuj tau ua tshoob ua kos li poj ua cia yawm ua tseg. Thaum rooj tshoob rooj kos noj tag haus meej lawm, nkawd kuj tau los tsev los nrog niam pog txiv yawg nyob ua neej nyob koom txoos. Tab sis tus tub nws nyuam qhuav hlob xwb, li lawv tej laus ib txwm piav hais tias loj cev xwb tsis loj siab. Tus tub tseem ruam ruam tsis paub qab tog hauv xov li, dab tsi los tsis tau txawj ua, los nyob hnub tsis ntev hmo tsis ntau. Nkawd pheej rov qab mus saib mus xyuas niam tais yawm txiv, tab sis tus tub nws tsis paub hlo hais tias tus ntxhais nws rov qab mus cuag nws tus qub hluas nraug, vim nws tseem ruam nyuam qhuav hlob xwb mus txog mus saib mus xyuas niam tais yawm txiv. Tus ntxhais thiab nkawd ib niam txiv mus ua liaj ua teb, mus txog hauv daim teb los tus ntxhais pheej hais tias tus ntxhais yuav rov qab los nqa qhov ub qhov no nram tsev, vim ntawm niam tais yawm txiv lub tsev mus rau ntawm daim teb nws tsis deb heev, mus pas mas li ntawm 30 nas this xwb. Tus ntxhais pheej dag hais tias tshuav khoom ub khoom no tsis tau nqa es kom tus txiv ua teb ua ntej tos. Yog li tus ntxhais pheej rov qab los cuag nws tus qub hluas nraug tom tej tog kev uas nkawd tau sib teem caij. Ua mus ua tuaj tus tub los tsis paub vim rau qhov ruam ruam ces pheej xav hais tias ntshe poj niam los nqa khoom tom tsev no tiag xwb. Nkawd mus tau muaj li plaub tsib lwm rov qab los tsev los pheej hais tias los nyob li 10 tawm hnub xwb pheej kom rov qab mus dua. Ua li ntawd ua mus ua tuaj tau ib lub xyoos ntau yuav yog yuav luag txog rau ob lub xyoos. Hauv tsoom nom tsoom tswv tsoom phaj tsoom laj lawv ho kom tog niam tais yawm txiv los koom nyob ua zej zog loj, tsis txhob nyob pem tej toj roob hauv hav lawm. Yog li tog niam tais yawm txiv thiaj tau nqes los nyob rau ntawm kev tsheb, los nyob xyaw zej zog loj loj, muab ob peb lub zos coj los koom ua ib lub zos nyob. Yog li txog ntua xyoo 2001, nkawd ib niam txiv thiaj li rov qab tau mus xyuas niam tais yawm txiv tab sis ho los nyob ze ze rau ntawm kev tsheb lawm. Nkawd thiaj tau mus xyuas, nkawd phaum lis ho hmoov tsis muaj. Nkawd mus txog rau ntawm niam tais yawm txiv tsev thaum pas mas li 3 moos 4 moos yuav tsaus ntuj ntawd. Hmoov tsis muaj, tus tub ntawd nws ho cia li thoj thoj plab raws raws plab. Ces tus tub ntawd nws ntsaj ntsaj ib hmos yuav kaj ntug. Ces nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mus kwv dej deb deb xwb, mus ko taw yog mus li 30 tawm nas this mam mus txog hav dej. Tag kis ntawd sawv ntxov tsees qaib qua lag rhe 3 moos xwb ces tus tub ntawd nws tus poj niam nws tseem ev peb lub taub yas cov taub ntim tsib lis, ho tus niam hluas nws caij lub tsheb thim nws ho thauj ob lub taub tab sis ib lub taub es ntim 10 lis ntawd. Ces tus niam hluas nws caij lub tsheb thim mus ua ntej lawm. Tus tub ntawd nws tus poj niam mam li ev peb lub taub mus lawv qab. Tab sis tus tub ntawd nws haj tseem ntsaj ntsaj pw saum txaj xwb, tab sis thaum yuav kaj ntug ntawd zoo li lub plab ho ntaug mus ntsis. Ces tus tub tsis tshua ntsaj lawm tab sis nws yeej tsaug tsis tau zog. Tus ntxhais nws tus poj niam ntawd mus ib nyuag pliag zoj pas mas li 20 tawm nas this, 30 nas this xwb twb roov loo los txog ntua lawm. Ua cas tus niam hluas caij lub tsheb thim, niam hluas ho los tsis tau txog. Niam tais tsis tuag twj ywm, niam tais tseem nug hais tias, Me ntxhais, ua cas koj mus ko taw koj ho xub los txog ua ntej? No ces thaum ntawd niam tais thiab nws tub ntawd tus poj niam xav hais ntshe tus tub tsis ntsaj ces ntshe tus tub tsaug zog lawm. Tab sis qhov tseeb tus tub kuj tsis tau tsaug zog thiab. Tus tub tus poj niam ntawd tseem teb rau leej niam hais tias, Ub niam, twb yog kuv nrog Hmoob caij tsheb cav os. No ces leej niam tseem nug hais tias, Es tus Hmoob twg mas? No ces tus ntxhais hais kiag tus hluas nraug lub qub npe los rau nws tus txiv hnov dheev lauj. Thaum ntawd nws tus txiv poob siab nthav, Ub, mam xav zoj rov qab txog rau thawj lub xyoo nkawd tuaj muaj plaub tsib lwm tsib rau lwm ua ntej ntawd ntshe yog tuaj tham hluas nraug xwb, tau ib sij taij tuaj ib lwm os. Poob siab nthav, ruam ruam hais tsis tau zaj twg, tsuas yog kua muag poob dawb vog saum lub txaj xwb. Ib nyuag pliag hov ntev pas mas li 10 tawm nas this 20 nas this ntxiv thiab tus niam hluas caij lub tsheb thim los txog ntua. Niam tais tseem nug hais tias, Me ntxhais, es koj niam laus caum puas tau koj? No ces niam hluas hais tias, Ub, caum tsis tau as. Es koj los koj puas ntsib koj niam laus qhov twg? Ces niam hluas tias, Kuv los yeej tsis ntsib thiab. Ces yog li ntawd nws muaj ob txoj kev mus kwv dej xwb. Ces ntshe nws mus txog nram kev nws tus hluas nraug muab tus tub ntawd tus poj niam thauj mus kwv dej dua ib qho lawm, rau qhov tus niam hluas thiaj tsis ntsib tsis pom. Ces thaum tus tub hnov dheev zoo li no ces tus tub ua ntuj liab teb ntsuab hais rau niam tais. Tag kis ntawd ces kwv tij, lawv cov kwv tij ho tuaj thov leej txiv mus ua neeb lawm thiab. Ces tus tub ua ntuj liab teb ntsuab hais rau niam tais hais tias, Mob mob plab li ces ntshe yuav rov qab los tsev xwb. Ces niam tais hais tias, Yuav mus los tau tab sis tos ib pliag koj txiv los es hais koj txiv tso neb mam mus. Ces tus tub ntawd ua tiag tos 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 noj tshais tag, nws yawm txiv mus ua neeb tos lawv rov qab los txog. Ces nws twb hais rau leej txiv hais tias, Niam thiab txiv, mob mob kuv plab ces ntshe wb yuav rov qab mus tsev, hnub puav plab zoo tso wb mam tuaj dua. Ces leej txiv hais tias, Vauv, mob mob plab los koj niam wb mam nrhiav tshuaj koj noj xwb, neb yuav qhuav tuaj txog nag hmo xwb ne, tuaj txog tsaus ntuj ces nrog koj niam wb nyob hnub puav tso mam mus los mas. No ces nws tus poj niam los kuj hais tias, Mob mob koj plab los mam nrhiav tshuaj koj noj xwb es wb txhob mus. No los tus tub tias, Nws li cas ntshe wb yuav mus lauj, es ntshe tsis nyob lawm. Ces leej niam, niam tais twb paub hais tias ntshe yog tus vauv hnov lawm thiab lauj. Ces niam tais kuj hais tias, Vauv thiab me ntxhais, yog li no ces vauv hais li ntawd ces neb mus los neb mus na, es mob mob vauv plab ces neb kav tsij mus. No ces niam tais ntiab lawm. Ces tus tub thiab tus tub ntawd tus poj niam nkawd thiaj tau rov qab los txog tsev. Ces tus tub ntawd thiaj tau nug nws tus poj niam tias, Koj niam, thaum wb nyuam qhuav yuav tshiab tshiab, wb sib yuav tshiab tshiab es neeg zej zog twb yeej hais tias tus ntawd yog koj tus qub hluas nraug no ne, es yog vim li cas koj xav li cas es koj ho mus nrog koj tus qub hluas nraug rov qab caij tsheb? Nws muaj ob txoj kev kwv dej xwb, kuv yeej tsis tau tsaug zog na. Niam neb yeej sib tham hais tias koj yeej tias koj nrog Hmoob caij tsheb, niam tias nrog tus Hmoob twg koj yeej tias koj nrog koj tus qub Hmoob ntawd caij tsheb. No thaum tus niam hluas los txog, niam noog niam hluas los niam hluas yeej tias tsis ntsib tsis pom koj no, neb mus kwv dej txoj kev twg? Thiab kuv xav li kuv xub ntiag kiag mas koj niam, yog kuv muaj ib tug hluas nkauj swm swm, kuv twb mus muaj cuab muaj yig, kuv tus hluas nkauj los mus muaj cuab muaj yig tag ib yam. Ntshe kuv yuav tsis muaj peev xwm nres kuv lub tsheb thauj kuv tus qub hluas nkauj. Txawm kuv kam nres los ntshe lawv tus poj niam ntawd yuav tsis kam nce kuv lub tsheb lawm. Es yog vim li cas es koj ho thiaj mus nce koj tus qub hluas nraug lub tsheb mus, thiab neb mus kwv dej rau qhov twg lawm, qhia kom tseeb tseeb los rau kuv xwb. Thiab koj xav li cas es koj thiaj nce? No ces nws tus tub ntawd tus poj niam tseem teb rau tus tub hais tias, rau leej txiv tias, Ob, koj txiv, thaum ntawd ces kuv tsis nco qab xav dab tsi thiab, tab sis kuv xav tias koj mob mob plab ces kuv nrog lawv mus tso es mus tsuag tsuag rov qab los tsam koj laj laj tos kuv xwb no es kuv thiaj mus. Tus tub ntawd thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, koj hais li ko yog koj lus kawg, tab sis yog li no neb mus kwv dej rau qhov twg ces tus niam hluas ho tsis ntsib koj, ho tsis ntsib neb es koj ho qhia kom tau seb. Thaum no nws tus poj niam tsis teb lawm los, noog li cas los tsis teb, noog li cas los tsis qhia. Ces nws tus poj niam hais tias, Yog koj yuav hais li ko ces wb kuj sib nrauj xwb. Yog coj kaum los koj noog kom tau xwb no ces wb kuj sib nrauj kiag xwb, koj hais tias koj tsis noog los kuj cia li ua lus tag xwb tsis pub hais dab tsi. Tus tub quaj quaj, ces nws thiaj hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, koj nco koj lus na, kuv ruam ruam, kuv nyuam qhuav hlob xwb, hlob ces tsis hlob siab. Yog kuv tsis pom tes ces kuv muab tsis tau, ces kuv hais los yuav tsis yeej neb ces kuv tsis hais. Tab sis koj nco cia na, txij hnub no lawm tod kuv yuav ua hluas nraug os. Koj nco ntsoov tias koj tsuj kuv yog koj tus txiv, koj muab kuv tsuj nthi koj txhais ko taw lawm. Txij hnub no tod kuv yuav hluas nraug na, es koj txhob txwv txhob txiv os. No ces nws tus poj niam teb nws hais tias, Yog khib khib koj li ces koj yuav ua los yeej meem ua na, kuv yeej tsis txwv tsis txiv os. No ces leej txiv tseem cog lus kiag rau tus poj niam tias, Koj niam, yog li no koj nco ntsoov koj cov lus na, tsam los hnub koj hais tias koj tsis nco no. Nws tus poj niam los npo taws thiab ces nws tus poj niam kuj teb nws tias, Kuv yeej nco ntsoov xwb mas, yog kuv ua ib zaug li no xwb, yog khib khib koj ces koj yeej meem ua ntag. No ces tso tseg li ntawd lauj, txij kiag li ntawd ces tus tub ntawd nws tseem sawv kev ua hluas nraug lauj, nws tu siab nrho lauj, nws tu siab nrho nws tus poj niam tias, nws tus poj niam muab nws tsuj lawm tiag tiag tab sis tsis pom tes hais tsis tau. Ces nws ua ib siab so zog lub kua muag. Thawj ob xyoos ntawd nws hlub tshaj plaws li, nws hlub thiab tsis hlub los nws tsis khuv noj ib kaug es yuav tseg tus poj niam li. Txawm ib lub khob noom xwb los nws yuav tseg kom tau ob leeg tau noj nws mam noj, ob leeg tsis tau noj ces nws tsis noj, thiab nws xub pub nws tus poj niam noj xwb. Tab sis txij kiag ntawd los ces nws so zog nws lub kua muag, nws tu siab nrho ces nws sawv kev ua hluas nraug lauj. Ces nws yeej mus lawm li lauj. Tus poj niam mus teb los nws yeej tsis paub hais tias nws poj niam mus teb yuav mus tos poj niam li, poj niam ua dab tsi los nws tsis paub lauj. Nws tsuas paub hais tias noj tag ces hnav khaub ncaws ces ua hluas nraug xwb, noj tag ces hnav khaub ncaws ua hluas nraug xwb. Nws yeej mus ua si ua dog ua dig, nws yeej tsis xoom cai txog hauv tsev hais tias poj niam yuav noj li cas nyob li cas lauj. Ces txog thaum ntawd ces muaj teeb meem lauj, muaj teeb meem loj, tsis sib hlub tsis sib nkag siab lauj, tsis sib zoo. Tus poj niam los ua dab tsi los yeej tsis qhia li lawm lauj, ua dab tsi los ua, tsis hais tus txiv li, tus txiv ua dab tsi tus txiv tsis hais tus poj niam li. Nyias khwv muaj nyias nyiaj, nyias cev nyias nyiaj lauj. Txog thaum teeb meem zoo li no lawm ces tus txiv yeej tsis ntshai, tus txiv nws yeej muaj qhov xa maj hais tias muaj peev xwm thiab tsis muaj los nws coj hluas nkauj los ua si, coj los noj mov hauv tsev. Tus hluas nkauj thiab tus tub ntawd nws mus yuav tau zaub tau mov qab qab pem tej tas laj los txog coj los rau noj. Ces nws tus hluas nkauj kuj hu nws tus poj niam hais tias, Niam laus, los peb noj no los. Nws tus poj niam kuj teb hais tias, Neb noj ua ntej ib pliag tso kuv mam noj, kuv tsis tau tshaib. Tus tub thiab tus hluas nkauj nkawd yeej noj nkawd tag, nkawd yeej tsis tseg. Noj tag ces tus tub tsuas tab hais tias, Koj niam, kuv coj hluas nkauj mus ua si ib chim kuv mam los no xwb ces yeej lawm li lauj, lawm tas hnub tas hmo li. Lawm ces tus poj niam hais tias kom txhob ua hluas nraug lawm es rov qab los vaj los tsev no los tus tub hais tias, Koj niam, es koj tsis nco thov koj cov lus los los? Ces tus poj niam hais tias, Es kuv ua ib zaug xwb ne, es kuv tsuas koj ua ib zaug xwb ne, es koj ua tas niaj tas xyoo li. No ces tus tub teb hais tias, Koj niam, thaum ntawd kuv tsis tau cog lus tias kuv yuav ua ib zaug no ne, kuv tias kuv ua hluas nraug xwb no ne. Ces kuv tsis paub li na, yog tias koj tsis zoo siab los koj kuj nrauj, yuav nrauj los kuj nrauj, yuav ua cas los kuj ua lawm xwb, txij hnub no lawm tod ces koj txhob hais kuv, kuv txhob hais koj. Yog yuav hais ces wb hais qhov qub ua ntej xwb tso. No ces nws tus poj niam los kuj tsis kam hais thiab lauj, ces hais tsis tau lawm lauj, yus muaj qhov dub ua ntej yus tsis kam hais luag li lawm lauj. Ces nkawd thiaj ua neej sib tshom sib tshom sib tshom sib tshom sib tshom sib tshom los txog ntua xyoo 2099 los txog ntua xyoo 2010, ces tau 10 lub xyoo nkaus. Nkawd los tsis muaj tub muaj ki li thiab lauj, tsis muaj ib tug me nyuam li thiab, ua neej lwj siab qas ntsuav. Ces nkawd khub niam txiv ntawd nkawd thiaj tau muab nkawd lub neej tsoo rau xyoo 2010. Sib nrauj sib tso tag, niam mus niam txiv mus txiv. Leej txiv los kuj mus yuav poj yuav sev tshiab, leej txiv kuj muaj me tub me nyuam los puag saum siab so lawm. Leej niam ces muab sib nrauj tag nws mus nyob, ces nws mus rhuav luag lub neej lauj. Nws mus rhuav lawv lub neej, nws rov qab mus tham tus qub hluas nraug, tab sis nws tus qub hluas nraug twb muaj cuab muaj yig tag, twb muaj me tub me nyuam tag lawm. Ces mus tshom tshom lawv lub neej ces ua rau lawv lub neej yuav luag tawg thiab. Lawv niam lawv txiv saib saib tsis taus ces muaj ib tug txiv yawg ntsuag, nws laus laus lawm, ces nws tuaj yuav ces lawv niam txiv thiaj muab nws quab mus yuav tus txiv laus laus ntawd, tab sis nws yeej tsis kam mus, nws quaj quaj. Tab sis niam txiv muab quab yuam mus ces thiaj ua ib sij mus ua neej lawm thiab. Ces thiaj hais los tso tseg txij li no, es hais rau peb sawv daws tau paub tau hnov hais tias yus yog tus poj niam, lawv yog tus txiv, lawv yog tus txiv neej, yus tsis txhob mus muab lawv tsuj taub hau. Yog qas ntsoov tias lawv ua rau yus ua rau lawv ua ib zaug, ho lawv ua rau yus ua tag ib sim neej. Es zaj kwv huam los yog zaj lus no ces hais los tso tseg txij no xwb. Ua tsaug rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas, tsoom niam tsoom txiv uas peb sawv daws tau mloog. Mloog tag lawm los coj mus ua lub chaw xav thiab seb yog tim leej twg ua ntej. Es hais los tso tseg txij no xwb, ua tsaug ntau.